Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Sīsū, puke nima au. Potu folofola, Mātiu vahe 14 veesi 31: Pea mafao atu leva ʻe Sīsū hono nima, ʻo puke ia, ʻo ne pehē ki ai, ʻA e tui vaivai, ko e hā naʻa ke tālaʻa ai? ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE Sīsū, puke nima au, tokoni kau ka loto siʻi. ʻOmi kelesi pē maʻaku, ke ʻoua ʻe vaivai ʻeku tui, pea ʻoua naʻa ku tālaʻa. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau maʻu mai pē ke ta lotu mo hūfia, tekaki pea ʻohake ki he ʻEiki ʻeta ngaahi vaivai, ʻa ʻeta ngaahi lavameʻa, ʻa ʻeta mamahi, pea mo ʻeta fiefia. Talamai he folofola ʻoku ʻikai mamaʻo hono Sikaina meiate kitautolu. Meʻa pē ke tau fai, ko ʻetau fakapapauʻi ʻoku tau nofo kiate ia, fai ʻa hono finangalo, lau e folofola fakaʻaho, he ʻe ʻomi pē he folofola ia solovaʻanga ki heʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. Moʻoni pē ia ʻoku tau hangē ko Pita he ʻaho ko eni, ʻa e tei mo vai ʻetau tui, ʻa ʻetau fononga pē mo Sīsū fakaʻaho, ka ʻoku tau kei tui vaivai pē mo loto tālaʻa. Kae fakafetaʻi ʻoku kei mafao mai pē hono nima ke puke hake kitautolu he taimi kotoa pē. Sīsū, tau ō pē mo koe he ʻaho ko eni, ʻo ke puke nima kimautolu, ke tau fononga pē mo koe he ʻaho kotoa pē. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.